Иртіғдаң Ағбан город паза аның ибіркізі аядағы ла чіли кӧрінче. Хакас чонның пу хасхаҷының кибірліг ызых орны. Илбек Чиңістің 65 чылына улуғлар чӧбі мында ӧнетін тас турғыс салған. Анаң ханнығ чаадаң айланмаан чонны хумартхылир улуғ комплекс пӱдірерге чапсынған. Пу пӧгін толдырыл парды. Иртіғда полған на аймахха ӧнетін орын пирілген. Муниципальный пӱдістер саны хоостыра 13 килкім обаа тас турғызылған. Пӱӱн республикадағы хамнар пірігізі ол орынны чарыдып, прай нимені хакас кибірінең итті. Чында пістің чааҷылар аттығ чӧрҷеңнер, аннаңар ат худын сығарғаннар, ирлер соохханнар. Вот андағ ниме. Хазан даа турғысхалахпыс. Хазан турғызып, я, оларды азырабызарға кирек. Хығыр салғанда азырабызарға кирек. Тадарындай. Хакас чон хасхаҷының от инені улуғлап, азырап, пала-пархаларға, туған-чағынға, тиксі чонға пик хазых, часкалығ хоных сурынҷаң. Ағаа полған на чурт ээзі тудынҷаң. Ол кибірні пӱӱн айландырарға кирек. А піс улуғларыбысты піди улуғлазабыс, олар пістің чирібісті кӧр турарлар. Андағ-мындағ ниме чох пол турар. Хайди тіпчелер, то от кӧй килче, то суғ килче, то, хайди тіпчелер, пірее тітірес, чир тітірер поларлар. Піс, тадар чон, ол тадар кибірінең тудынзабыс, пістің чирібіс и тадар чоныбыс кӱстіг чуртир. Республикадағы хамнар пірігізі Иртіғдағы орынны пастағызына чарытпинча. Ӧбекелерге пазырып, пурунғыдағы паза Илбек Ада чаа тузындағы чааҷыларнаң сурынған соонда хумартхы комплекста тоғыстар айнаттығ парысхан. Пӱӱн кибірлі идерге Асхыс аймаандағы «Ах хулун» пірігіс чахсы полызығ итті. Ол ызыхха чылғы мал пирген. Пу кибірді итпин, пу мемориальный комплексті азығы андағ чарабинча. Пістің, ол пістің тадар чоныбыстың кибірі ол. Прай орта кидерге кирек полча. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде піс мында чыылызып алдыбыс. 8 майда Иртіғдағы хумартхы орын пайрам кибірлі азылар.